Sampe-sampe waktu abah nak marak-marak ke cak itu nak nyodoh kena ustad dak galak aku. Dak galak. Kata aku, "Bah, pokoknyo aku nak penganten tapi yang bukan ustad." Iya. Ya, nak mati dia. Awak wong pesantren, ya, meskinnyo kan dapetnyo yang cak itu kan. Dah galo. Sampe aku waktu itu nak genti abah. Ai, kata aku, kalau ado abah yang lain, woi, lemak caknyo. Mak mano nak genti abah ini? Santai, santai kan wong tu. Nah, mamang-mamang ini tiap hari megang ini, pedih tangannyo, gajinyo kecik. Mako dak boleh kamu idak hormat samo tukang. Hebat dak abah aku? Oh, dari hal kecik bae itu bae. Kalau mati aku, abah aku kan dak katik duit. Dak mungkin dio pacak mangun madrasah ini. Wah. Lajulah kata aku, kalau abah pacak mangunnyo, aku janji aku bakal nuduki madrasah ini. Mantap lah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Hari ini di bulan suci Ramadan, entah bulan puasa yang keberapa ini, alhamdulillah, mudah-mudahan sehat galo. Ya, tetap menjalankan ibadah puasa, jangan tinggal kalau dak katik mudarat nian. Nah, ado halangan yang sangat dak pacak ditinggalke. Nah, dak apo-apo dak puaso, karno nak malesnyo sees kagek. Pokoknyo hari ini bahagia nian karno podcast kito podcast Sirah. Yeay, Cek Mila balik lagi dan tentunyo narasumber-narasumber kito berbeda-beda dan untuk hari ini alhamdulillah Cek Mila senang nian pacak betemu dengan beliau secara langsung face to face. Ha, ngapo? Karno beliau ni sibuk nian. Ya biasolah syiar Islam. Ha, kito hadirin, nah, galo-galo pemirsa semuanya, pokoknyo di Sirah ini kito kehadiran, alhamdulillah, Doktor Hajah Iza Zain Sukri, M.Pd. Assalamualaikum, Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabarakallah. Belagak nian aslinyo. Aku tu galak jingok-jingok di apo, Instagram, sosmed-sosmed. Nah, ustazah tu galak betemu dengan para jamaah. Yeah. Ustazah sehat? Alhamdulillah. Puaso dak, Ustazah? Alhamdulillah. Insyaallah. Begoyo, eh? Iya, iya, iya. Yang penting badan sehat. Amin. Karno memang di bulan puaso ni banyak nian pahalo-pahalonyo. Apo bae yang kito gawe yang baek-baek bepahalo, Ustazah, eh? Bepahalo, alhamdulillah. Bahkan tedok pun bepahalo. Tedok bepahalo, jangan pulo dari subuh dak bangun-bangun sampe sampe beduk. Buko, sampe bebuko. Tedok apo-apo, pingsan. Puaso katik aguk, eh. Iyo, cak mati suri. Ha. Insyaallah. Jadi Ustazah, alhamdulillah hari ini di Sirah kito, podcast kito hari ini, kami hadirke Ustazah untuk bebagi, bebagi ilmu, bebagi cerito, bebagi pengalaman. Apo be Ustazah? Silakan be ceritoke dengan kami. Siapo tahu ini menjadi inspirasi untuk yang nonton. Amin. Nonton kito. Karno kenapo Ustazah? Kito ni di Palembang ini, terutama di Palembang, kan, kito dak ado bahas tempat lain, Palembang ini kan dikit ustazah-ustazah cewek, cewek, ya, yang wanita. Nah, Ustazah, kito minta cerito dikit lah, Ustazah, mungkin dari apo awalnyo pacak tegerak atinyo, apo dapat hidayah, tahu-tahu jadi penceramah, tausiah-tausiah, ecak-ecaknyo, cak itu nah. Idak ecaknyo, Ustazah, yo lah nian. Nah, kira-kira silakan Ustazah ceritoke dikit, berbagi cerito. Dulu Ustazah akhirnyo tecemplung ke dunia, oh, pulo tecemplung bahasonyo apo? Ke dunia dakwah, ya. Nah, karena ini syiar yang masya Allah, kan, membuat wong jadi pintar, membuat wong jadi mengarah. Tercerahkan. Nah, cak itu nah, Ustazah. Diaturi, Ustazah. Baik, baik. Makasih Cek Mila yang cantik jelita. Tidak sombong, suka menabung. Iya, bener. Ya, iya, dan baik hati. Amin. Alhamdulillah. Iya, Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Cek Mila yang cantik dan para pemirsa yang ganteng-ganteng dan cantik-cantik di acara Sirah. Iya, podcast kita. Alhamdulillah. Yang di hadapan pemirsa adalah Iza, tadi sudah dikenalkan oleh Cek Mila. Dulu, waktu aku masih sekolah, wong ngeraso aneh dengan namo aku ni, Cek Mila. Ngapo? Alangke dikitnyo, singkat, singkat, padat, begizi. Iya. Dikit nian, kan? Iya, iya, iya. Cuma limo huruf. Iya, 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 iya. Tiap balik sekolah, aku pasti ngomong protes dengan abah aku, "Bah, wong namo panjang-panjang galo, Bah, namo aku dewek singkat." Iya, iya. Abah aku diem be, ternyato pacak dibuat BG. 1224. Iza. Iza, ya? Iya bener. Simple, mengandung berkah, ya. Heeh, bener. Luar biasa. Oh, berarti ado faedahnyo, eh. Faedahnyo tadi, kan. Dah tu namonyo unik. Unik. Aneh, karno idak banyak dulu wong yang namonyo Iza. Jadi, waktu aku lulus Sipen Maru dulu di Unsri. Sipen Maru, lah lamo aku dak denger. Purbakala. Iyo, Sipen Maru, iyo bener-bener. Pernah aku denger itu. Iyo, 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 Ustazah. Jadi aku lulus di Unsri itu, kato yai aku, "Oh, selamat Iza, selamat kau lolos di Unsri." Kata aku, "Dari mano yai tahu, kan nomor aku ado di aku." Iyo. Di dunio ini yang namo Iza kau dewekan, katonyo. Ya wah, Cek Mila, caknyo kan. Bangga nian dulu, eh. Bener, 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 bener. Subhanallah. Iyo, iyo. Jadi akhirnyo bangga Ustazah dikasih namo. Nah, jadi bangga ada punyo namo Iza, biso masuk ke universitas pilihan kan, fakultas yang pilihan yang susah kan. Bukan lagi. Kalau dari jalur agamo kan susah. Susah, bener. Kito dari pesantren, tibo-tibo nyebrang ke jalur umum kan. Oh, jadi dulu Ustazah pesantren dulu? Di pesantren. Oh, iyo, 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 iyo. Terus nyebrang ke umum. Ditanyo samo abahku, "Ngapo dak galak neruske kuliah di sekolah agamo?" Kato aku, "Ladang dakwah sudah sempit, Bah, kalau di sekolah agamo." Lah pinter galo. Iyo, iyo, bener jugo. Samo cak aku, "Ngapo kau dak galak jadi dokter, dak galak jadi presiden?" Presiden lah banyak. Iyo. Menteri apo lagi? Ajo urung, ajo pelawak ini, Ustazah dah. Jadi mak itu ceritonyo, Cek. Oh, dulu dari namo. Dulu itu kareno dari pesantren, kepengen nyebrang ke umum, pengen dakwah di masyarakat umum. Jadi pindah ke umum, walaupun lulus di tempat, walaupun lulus di kuliah di tempat agamo kan. Oh, iyo, iyo. Tapi masih nak ke umum. Universitas yang agamo maksudnyo kan. Iyo. Di UIN dulu kan. UIN, ya. Tapi nyebrang ke Unsri gitu. Oke. Ceritonyo mak itu. Iyo, tapi dak apo-apo, ilmu agama dapet, ilmu dunio dapet. Umum dapet, iyo. Iyo, bener jugo, Ustazah. Tapi berjalan lancar kan, Ustazah? Alhamdulillah lancar dan dak galak noleh-noleh urusan agamo. Kareno memang dari lahir, terus madrasah, terus dididik abah ngaji, belajar samo abah, kitab samo abah, dakwah samo abah, segalo ilmu tu samo abah galo. Jadi macemnyo tu sudah malek mak itu. Sudah malek sehinggo kepengen nyebrang. Sampe-sampe waktu abah nak marak-marakke caknyo tu nak nyodohke ustad, dak galak aku. Dak galak. Kato aku, "Bah, pokoknyo aku nak penganten tapi yang bukan ustad." Iyo. Ya, nak mati nian. Awak wong pesantren, yo meskinnyo kan dapetnyo yang cak itu kan. Cuma dak galak. Dak galak. Oh. Kareno tadi jenuh kan. Jenuh, malek. Itu lagi pelajaran yang diterimo. Iyo, perasaan aku dari tangi tedok, kami ngaji, digebuk, hafalan lagi, hafalan lagi, hafalan lagi. Oh, bener. Terus kalu kito idak fasih di lidah kami ni. Oh, dikerok. Eh, dikerok. Pake mas, dikerik pake mas. Iyo, biar fasih. Apo istilahnyo tu zaman sekarang ni? Dikerik pake mas. Oh, supaya ngapo itu, Ustazah? Supaya fasih. Fasih. Nah, dulu tu kito marah kan. Lamo nian ngaji samo abah dak sudah-sudah. Iyo. Tapi sudah tuo bangko mak ini. Ah, jangan pake bangko. Caknyo tu. Iyo, iyo, iyo. Tuonyo di Palembang, bukan di bangko. Iyo, iyo. Amen di bangko je, yo lain urusannyo. Jadi istilahnyo lah tuo bangko, baru nyadar. Baru nyadar. Ya Allah, artinyo ajaran abah aku ni, sehinggo kito biso makhrajnyo itu bener gitu dari abah aku. Dah segalo, sampe aku waktu itu nak ganti abah. Ai, kato aku, kalu ado abah yang lain, oi, lemak caknyo. Mano nak ganti abah ini? Santai, santai. Baru tahu. Bukan, gitu. Kagek doken. Abah, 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 abah. Ado galo wong ni abah. Siapo nian abah ni? Abah aku. Abah ni. Siapo nian? Cobo sebutke doken. Aku tu sebenarnyo lah tahu, cuma nak dari mulut tu nian lain, lain. Iyo, Abah aku Kiai Haji Muhammad Zain Syukri. Abah yang terhebat di dunia dan akhirat. Amin. Masya Allah, Masya Allah. Wih, kiai besar. Subhanallah. Kecik badannyo, kecik. Iyo, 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 iyo. Kecik, dak besar. Mirip ini. Anaknyo. Oh, ya Allah. Subhanallah. Jadi abah tu streng. Kalu ngajar tu keras. Aku be favoritnya dengan Kiai Zain Syukri. Iyo. Tapi di rumah sampai sekarang dak sempat betemu dengan beliau, sumpah. Masya Allah, pengen betemu aku. Sumpah. Pengen betemu. Karena kan tersebar dulu di Palembang anget ini tahu dengan beliau tu. Siapo yang dak tahu? Oh, jadi ini didikan hasilnyo. Akhirnyo ado penerus beliau. Abah tu streng, keras, disiplin. Jadi sebelum subuh, siapo idak tangi, katonyo, mantap. Arti kuping kau tu dikuyui iblis. Wah. Kalu kau idak tangi sebelum subuh, kuping kau dikuyui iblis. Wah. Takut kito dikoyoi iblis. Dikoyoi manusio be lagi pesing. Oh, marah. Lantak-lantak dikoyoi iblis. Tangan kito apo gabar ini nak ngoyoi. Ah, benar, benar, benar. Oh, jadi inilah hasilnyo yang bagus yang kito terimo, Ustazah. Memang wong tuo-tuo kito zaman bingen dulu didikannyo keras. Bukan berarti yang zaman sekarang ni dak keras, tapi disiplinnyo luar biaso wong tuo-tuo bingen dulu. Abah aku jugo samo bae dulu, cak itulah. Kito kalu dak ado ini ni keno sebat, keno marah. Serak megit, kamu belum balek kamu. Nah, situ bengol. Bengol, antu wewe nyidik ke kamu. Nah, kalu kamu nak balek, lah balek lah, dak tu sudah dosa balek nian. Wah, dulu takut kito kan? Takut. Jadi sebelum maghrib tu jam 5, jam itu tu lah balek, lah mandi. Sudah balek, lah mandi. Lah bersiap nak sembahyang maghrib, nak ngapo, nak ngapo, mak itu. Itu jadi bagus. Kami tu, Cek Mila, abah samo ibu kami samo. Kito, Ustazah? Berapo? Sembilan. Sembilan. Anak tuo. Sembilan. Anak tuo. Oh, anak tuo. Wah, bangga ni anak tuo. Dari ibu yang ini kan? Iya, iya, iya. Ibu yang dulu, enam. Terus meninggal, kawin samo ibu aku, punyo anak sembilan, aku paling tuo. Oh, totalnyo sembilan? Sembilan. Wow. Total 15. Total 15. Yang dulu. Iyo, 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 iyo. Jadi memang harus di ini nian. Keras galo, sampe aku waktu itu nak genti abah. Ai, kato aku, kalu ado abah yang lain, woi, lemak caknyo. Mak mano nak genti abah ini? Santai, santai kan wong tu. Iyo, bener. Kalu kami sebelum subuh lah harus bangun, lah harus ngaji. Ngaji. Ngaji diulang-ulang. Amen belum bagus dak boleh pindah. Apo dak aku nak genti abah? Itu dulu tu aku nak genti abah. Dulu, caro budak-budak masih berpikiran dak, yo, nak santai, nak lemak tadi kan. Iyo. Ternyata ilmunyo itu berguno saat sekarang ini. Luar biaso. Jadi memang dulu tu dak nyangko gitu, diajari abah nyetir, diajari abah muka mesin, diajari abah tahu apo dio di dalam mobil itu, diajari nyemen, diajari ngaci, diajari masang itu. Ngapo kato aku, Bah? Supayo kamu idak mudah marah samo wong kecik. Nah, berat, berat itu pekerjaan wong kecik itu, masang ngaci, masang nat di antaro itu tu, di antaro tehel, tehel. Ternyato pedih, ya Allah, Bah, pedih nian, Bah, masang ini. Nah, mamang-mamang ini tiap hari megang ini, pedih tangannyo, gajinyo kecik. Mako dak boleh kamu idak hormat samo tukang. Hebat dak abah aku? Oh, dari hal kecik bae itu bae. Disuruh, "Coba Iza pasang nat," katonyo. Antaro ini. No, padahal betino, mikir ke anak ni betino. Nah. Iyo, bener. Pedih galo tangannyo, nah. Iyo, iyo, iyo. Sampai masih dak sekarang dak teraso lagi, eh? Itu abahku. Bener. Luar biasa. Begitu pun juga dengan dulur-dulur ustazah yang lain. Mak itu galo. Disamoratoke oleh beliau. Disamoratoke. Makonyo kami idak mudah nangis. Idak mudah nangis. Idak mudah galau. Iyo, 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 iyo. Strong. Iyo, iyo, baperan, apalagi, ya. Apalagi baperan. Apa sih baperan? Iyo. Ya, bener. Ke rumah. Ini dak anak-anak muda sekarang kita bandingke kapan dia marah, merajuk. Oh, idak. Idak mudah kita nangis. Kemano, balik kemano, kawan, pak kawannyo tiduk, pak kawannyo dak balik. Aku, Cek, kalu habis digoco kawan aku, balik nangis. Kato abah aku, bukan anak Zain Sukri. Balik lagi. Iyo, iyo, iyo. Balik lagi, gepukke yang ado di badan kau. Ambek sepatu, cepuk. Kato, maaf eh, kato aku. Kau tadi kan ngepuk aku. Itu, jadi dak mudah nangis gitu. Bener, bener, bener. Dak mudah, dak mudah nyerah. Tapi kira-kira kalau dalam hadisnyo, Ustazah, ado dak hadisnyo ngomong ke bahwasanya kalau kito yang betino ini kalau memang nak jadi penceramah atau pendakwah itu, ado dak kira-kira dalam sambungannyo dengan masalah pendidikan cak itu nah? Kira-kira, Ustazah. Sebenarnyo tugas lanang dengan betino itu samo, khalifah Allah galo kan. Mestinyo. Khalifah Allah galo, samo galo. Nak lanang, nak betino samo. Iyo. Itu tugas kito untuk meluruskan. Sekarang ni nah, cobalah Cek Mila jingok di jalan. Jingok lampu abang belum tentu stop. Ngapo? Nah, itu katek polisi kan. Ha. Jadi takutnyo samo polisi, bukan takut samo Tuhan. Muang sampah baseng, metu. Nah, itu kan yang nak didakwahi, yang nak diomongi supaya mereka tu ngeraso di mano pun kito berado, kito dalam pengawasan Allah. Nah, ajaran tauhid inilah uji abah, uji ibu aku kau pake. Kalu kau ado di satu tempat, tempat itu bersih, tau-tau kau kotori dengan bekas tisu, dengan bekas cucup, you know cucup? What the meaning is cucup? Pipet, Ustazah. Pipet, nah, tekapar atau bekas gelas itu tekapar. Berarti kau yang ngotori tempat itu, kau yang bedoso. Jadi wong zaman dulu tu bukan main ngajarke tauhid, nanemke tauhid bahwa Allah tu selalu ngawasi kau. Kau dak boleh naruh sampah basing. Kalu lampu abang dak boleh diterobos. Nah, itu kito pake terus. Kito berharap wong tuo mak ini hari jugo ngajarke itu di rumah masing-masing sehinggo tertib di jalan itu. Idak bakal capek wong yang baju kuning tu nak besapu. Siapo baju kuning? Eca. Ya, kalu dulu kan dak katek tukang sapu. Tapi ya, bener. Seiring dengan perkembangan kan abah selalu ngomong, Cobo kalu yang jadi tukang sapu tu nyai kau, uwak kau, bibik kau, kau lempari, kau untali bekas permen, bekas cucup. Nah, tebungkuk-bungkuk dio nyapu, kesian dak? Nah, itu. Mak itulah wong tuo tu nanem ke raso. Ya, ya, ya. Nah, kito kepengen wong tuo sekarang jugo mak itu, Cek. Iya. Menanamkan raso kepado anak-anaknyo. Bertanggung jawab. Bertanggung jawab. Berdisiplin, cak itu nah. Dan selalu meraso dalam pengawasan Allah. Selalu ngeraso. Pas nak muang tu, oh, dijingok samo Allah, eh. Pas nak muang sampah basing, pas nak ngelewati lampu abang tu teraso dijingok samo Allah. Itu pelajaran tauhid yang paling mahal. Di rumah-rumah mestinyo pelajaran itu yang ditekenkan supayo anak-anak itu bertanggung jawab kepado lingkungannyo, kepado masyarakat. Nah, ini yang banyak yang kurang, idak diperhatike. Iya. Karno kito meraso diri kito aman be, muang sampah dak apo-apo kan ado yang nyapu. Lewat lampu abang dak apo-apo, kan katek polisi. Dak meraso ado Tuhan. Sedeng Cek Mila, kito nak bagi rapot, bedenyeng-denyeng dak? Bedenyeng nak bagi rapot. Naik idak, naik idak. Oh, abang apo biru? Lulus dak, lulus dak. Oh, jangan-jangan dapet kursi tebalik. Ya dak? Empat berarti, eh? Nah. Ya, benar, benar, benar. Di akhirat kito bakal dapet rapot kan? Bener, jadi dari Allah, dijingok galo perbuatan kito. Kau kemarin ngapo? Kau wawancara mak mano? Bagus dak? Bagus apo idak? Oh, cak itu, Ustazah. Ya Allah, subhanallah. Tapi Ustazah, by the way, Ustazah ado pesantren, Ustazah, ya. Alhamdulillah. Dari Pak Kiai, dari Kiai Abah dulu, Abah dulu atau neruske apo mak mano ni? Iyo, neruske. Nah, itu tadi Cek Mila, karno tadi malek, dak galak ngurusi agamo. Ya. Karno sudah selalu bersentuhan dengan agamo, jadi kito pengen nyebrang ke umum. Nah, tahun 1999 nih, karno sudah umum terus, 99, tibo-tibo aku nganter Abah nyupir, nganter Abah ke madrasah kami, Madrasah Ibtidaiyah yang bedirinyo tahun 1926, lah lamo tegak, tekemeng-kemeng, tahun 26. Aku antaro nak diturunke ke muka bumi apo idak, itu 26. Apolagi kau, Jul, dah. Iyo, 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 iyo. Jadi nganter Abah ke situ. Pas ke situ aku ngomong, "Mak mano nak bagus, Bah, madrasah ini?" Gurunyo borok-borok, kelasnyo borok, baguslah kandang kambing dari sekolahan ini. Terus abah aku ngomong apo? Kalu ku bagusi, kau galak nunggunyo, kau galak ditantang nih, ditantang nih. Dalam hati aku, abah aku kan dak katik duit. Dak mungkin dio pacak mangun madrasah ini. Lajulah, kato aku, kalu abah pacak mangunnyo, aku janji aku bakal nuduki madrasah ini. Mantap lah. Lah becucu, cak masih umur 30. Iyo, katik duit kerikan. Kertas biasanya, iyo, Manado. Dalam hati aku, abah aku kan dak katik duit. Dak mungkin dio pacak mangun madrasah ini. Lajulah, kato aku, kalu abah pacak mangunnyo, aku janji aku bakal nuduki madrasah ini. Mantap lah. Sampe bagus. Dio langsung sanja. Sanja ke mana dia? Sanja ke tempat Pak Haji Rosian Arsyad. Pak Rosian kalau nonton ini, terima kasih banyak, Pak. Waktu itu Bapak jadi gubernur di Sumsel. Iyo, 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 iyo. Jadi datang, datang, sowan, udah istilah zaman mek ni hari. Ngomong, madrasah kito borok, yang nak sekolah banyak. Ini anak aku Iza galak ngurusnyo men dibangun. Iyo, iyo. Kecik uji Pak Rosian Arsyad, cik urusannyo. Bener nian, jawabnyo cak itu. Apo dak? Ujiku tadi bener lah. Langsung dibangun duo lantai. Masya Allah. Nah, apo boleh buat kan aku lah janji. Mantap lah. Padahal sebenarnya dalam hati tadi dak mungkin abah aku nak biso bangun itu, impossible. Allah tadi, eh. Tidak mungkin. Nah, jadi, Cek, aku dandani galo. Ku jingok muridnyo, ado yang dak beselop, ado yang sikil ayam. Ado yang dak beselop, ado yang beselop bae tapi dak ini, oh, bener-bener. Aku naik ke lantai duo, aku ngomong, hari ini muridnyo 87, besok-besok jalan ini macet gara-gara muridnyo sangat banyak. Sekarang macet, Cek. Macet. Muridnyo sudah 908. Iyo, iyo, iyo. Itu karena ada madrasah itu. Madrasah. Itu baru madrasah, belum ngomongin pesantren. Iyo, wah. Belum. Itu baru madrasah. Jadi duit gaji aku selamo 2 tahun ditaruh sano galo, di-push. Ucapan itu adalah doa, Ustazah, eh. Di-push ke situ galo duit aku. Beli buku yang terbaik, belike baju seragam, belike itu. Aku dak begaji selamo 2 tahun untuk membangun sekolah itu sehingga image-nyo jadi naik, jadi bagus. Selamo ini madrasah dipandang di sebelah mato kan? Iyo, iyo, iyo. Ah, kato madrasah. Kalau dio tu ini dak, sebelah mato tu mungkin dio ngicuk sebelah. Nah, mungkin Ustazah. Ternyata itu, Cek. Sekarang nah, perjuangan tu. Itu baru madrasah, Cek. Madrasah bae. 2007 aku tantang ya abahku, "Bah, kito bangun pesantren." Oh, binantang. Caknyo ni. Iya. Mak ujung zaman sekarang ni apo dio namonyo tu? Karena strong tadi kan? Challenge. Challenge, iya. Challenge. Harus memang. Yes, yes. Paling seneng kalau menghadapi challenge. Wah, ku tak ditantang lagi. Ku tantang abah tadi. 2007, "Bah, kito harus bangun pesantren." "Nian, kau kan betino. Laju," katonyo. Hebat nian, ini nantang-nantang kiai besak. Oh ya, anaknyo ya, aku lupo. Bener. Iyo, bener. Nantang-nantang kiai. Jadi 2007 abah beli tanah itu pakai duit dio dewek. Wow. Di Istikharah, di Sekanak itu. Iyo, iyo, iyo. Pakai duit dio dewek. Dibangun, sudah jadi. Katonyo, "Iza, dak usah buat pesantren. Nah, sekolah PP be." Oh. SMP PP, SMA PP, atau MTs PP, MA PP. "Jangan, Bah," kato aku, "pesantren be. Iya. Kagek anaknyo sakit, pening, kagek ado wong tuo protes, kagek ado apo-apo, kau dak kuat." "Idak, Bah, insya Allah aku kuat dengan doa Abah." Wah. Abah tu cuma nak nguji bae. Iya, sebenarnya. Sebenarnya. Padahal dia sudah tahu ya, pasti pacak ini anak aku ni. Insya Allah. Biso ini, biso ini. Jadi 2009 kami operasional. Operasional, berjalan sampai sekarang. Sampai alhamdulillah. Masya Allah. Muridnya sudah banyak tuh. Sudah tiga kampus malah. Tiga kampus, Ustazah, eh? Iya, iya, iya. Kampus satu di Sekanak, kampus dua di Seberang Ulu, kampus tiga di Kenten Laut. Dan mungkin sudah banyak yang mengeluarkan, ya, para alumni. Alumni-alumni yang sudah tersebar mungkin ke mano-mano. Sekarang sudah ke angkatan ke-8. Sudah banyak jadi pejabat mungkin atau apalah, belum, atau belum. Apalah mungkin. Kita dak tahu, Ustazah. Amin. Iyo, insya Allah. Karena pendidikan di sana tuh kan mungkin sangat keras sekali, apalagi dari, apa namanya, Kiai Besar. Amin. Abah sempat ngajar 2 tahun kan? Pesantren mano? Pesantren juga. Kiai Zain Sukri. Wah, weh, jangan main-main, yo. Ngelotok kering Al-Quran itu, nah, main. Iya, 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 iya. Jadi itu ceritonyo, Cek Mila. Iya, iya. Tidak mudah tadinyo. Nah, inilah banyak sekali ini, para penonton Syirah. Jadi ilmu-ilmu yang kita petik dari beliau ini, dan ini juga diturunkan langsung oleh Kiai Besak kita, Zain Sukri, luar biasa. Kiai kita besak itu, mudah-mudahan beliau sudah senang di sana di surga. Amin, amin, amin. Ya Allah. Sedikit Ustazah, kira-kira ada motivasi, tips dan lain sebagainya untuk para, apa namanya, yang nonton podcast kita ini, kira-kira untuk menuju sabar, apalagi di bulan Ramadan ini. Kira-kira ada dak kira-kira, Ustaz? Dari abah aku bae. Boleh. Kalu wong pacak, kito harus pacak. Nah, ngapo kito idak? Nah. Wow. Jadi kalu wong pacak, ngapo kito idak? Iyo. Wong makan nasi, kito makan nasi. Dio manusia, kito manusia, Ustazah. Bener dak? Betul. Tuhan kito sikok. Ya Allah, itu tadi. Mantap. Alah, melok pinter aku laju. Amin. Dengan Dokter Hajah Iza Zain Sukri ini. Wah, Masya Allah. Terima kasih banyak dengan Ustazah. Sama-sama. Sehat-sehat. Amin. Anak berapo Ustazah sekarang? Anak limo. Limo, eh? Cucung tigo. Lah becucung, cak masih umur 30. Iya, katek duit kerikan. Ya, duit kertas bae, Ustazah. Ya, men ado. Baik, terima kasih sekali lagi Ustazah, selamat menunaikan ibadah puasa. Mudah-mudahan puasa kita tamat. Amin. Kita mendapatkan, apa namanya tu, kembali suci, seperti lahir. Kembali fitri lagi. Terima kasih sekali lagi Ustazah, salam untuk keluarga. Insya Allah. Dan mudah-mudahan kita disehatkan terus dan kita bertemu di jannahnya. Kagek Ustazah, kalau Ustazah masuk surga, panggil aku Ustazah, eh. Kalau Cek Mila masuk surga, pakai ke aku juga. Kita saling panggil. Saling. Amin ya Allah. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih sekali lagi untuk Anda semua. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share ya podcast Sirah. Terima kasih. Cek Mila pamit undur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Waalaikumsalam.